Sebab itu mak ayah, adik-adik kita yang akan besar dalam rumah, orang yang lahir awal daripada kita, daripada anak-anak kita, maka mereka ini selamanya berada, kalau kita biarkan, kalau kita tak semak, kalau kita tak bimbing, kalau kita tak asuh. Okay? Bayangkan PKP 4 bulan anak tak sekolah. Di rumah macam-macam benda ada. Anak cucu mi darjah 1 tu punya susah nak duduk ni. Pujuk kot mana pun sebab dia sudah diumpan dengan iPad, iPod dan segalanya. Itu pun kita gagal. Macam mana kita nak kaitkan dengan krisis keyakinan? Maka sekali lagi bangun kekuatan, kita boleh ada ruang. Kita masih ada ruang baiki anak kita. Kecil pun kita cakap, ini Allah punya tangan Allah kena basuh, kena jaga. Nanti Allah bagi sakit susah. So, bila kaki sakit, itulah tak jaga. Allah kata suruh jaga kakinya. Kalau jalan tak pakai kasut, kan dah kena kaca. Contoh. Maka, apa kita kata? Orang yang mengalami dua ini. Pertama, miskin iman. Kedua, krisis keyakinan. Krisis keyakinan banyak dikaitkan dengan orang kafir, antara yang kaya dengan miskin. Okay, kalau kita kata kenapa orang kafir itu kaya semua? Ini bukti yang kita nak beritahu kat cucu kita, anak kita, bahawa ibadah beriman dengan rezeki itu kaitannya lain. Sebab itu Allah kata Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dia bagi rezeki pada semua orang. Yang lawan dia, yang taat dia, bagi semua rezeki. Tapi hujungnya nanti berbeza. Hujungnya berbeza. Maka apa yang kita cakap sekarang ini, kita bercakap tentang keyakinan. Kita bercakap tentang hati. Kita bercakap tentang jiwa. Kita bercakap tentang ketenteraman, kedamaian. Maka kita kata apa yang dialami oleh mereka yang miskin iman ini. Pertama, mereka akan jumpa dalam hidup sepanjang hidup. Kalau tak diangkat imannya, mereka rasa kalaupun mungkin daripada materialnya ataupun dari segi hartanya banyak, tapi sengsara jiwa ini yang kita tak nampak. Kedua, mereka juga adalah yang akan mengalami kepedihan-kepedihan, kesedihan-kesedihan, sakit hati, bengkak, benjol. Okey. Dan yang paling besar, mereka hidup dalam kemurkaan. Dalam hidup jadi orang kena marah. Ini yang kita paling susah hati. Tapi apa nak buat pada semua yang anak-anak masih kecil, bawah 10, bawah 15. Bimbinglah. Bila anak sudah sampai menengah, kalau anak Umi dah sampai 40 lebih, semua sulit untuk nak tambah apa-apa. Apa yang mereka ada, itulah yang mereka teruskan. Tapi kita sebagai ibu teruslah berdoa, jangan putus asa, kerana ujian itu ada datangnya dari anak, ujian kita ada datangnya dari ibu bapa, okay? Ujian itu ada datangnya dari isteri, ada datangnya dari suami, ada datangnya daripada pengikut, ada datang daripada saudara. Ini kekuatan. Kalau kita tengok para Nabi, Umi suka ulang juga, minta maaf nak mengingat-ingat. Kita kata kalau Nabi Ibrahim tu, maka ujiannya datang dari ayahnya, Azar, kamu dah letu, tak payahlah buat patung lagi. Kamu jangan banyak cakap. Bagi kamu jauh-jauh dari sini. Aku tak nak tengok muka kamu. Itu jawapan ayahnya. Yang menjadi tukang membuat patung zaman Raja Namrud. Itu kita kata ujian datang dari bapa. Ujian datang dari suami. Ya Allah, Asiyah walaupun tetap dapat syurga kerana dia diuji sepaling besar dengan suami. Suaminya mengaku Tuhan. Manusia paling jahat di muka bumi, hingga bumi tak nak terima tubuhnya. Tak ditanam tubuhnya sampai hari ini. Ada di muzium Mesir. Okey, ada yang diuji daripada anaknya. Siapa yang diuji dari anaknya? Nabi Nuh, anaknya Kan'an. Ada yang diuji dari isterinya. Siapa? Nabi Lut, isterinya jadi meragamnya. Ada yang diuji oleh saudaranya, Nabi Yusuf misalnya. Ujian-ujian dan cabaran itu datang dari bukan sahabat pula, adik-beradiknya yang 9 orang itu. Okey,
Kemudian ada juga yang ujian itu datangnya daripada saudara, contohnya Rasulullah. Maka cabaran paling besar ialah menghadapi bapa-bapa saudaranya, segala Abu Lahabnya, Abu Jahalnya dan segala Abu Sufyannya dan segalanya. Maka kita katakan dalam hidup kita tidak pernah lepas dari ujian. Tidak pernah lepas dari ujian. Maka kalau kita iman tak ditambah, tak dikuatkan, maka kita kalah dalam ujian. Tadi kita dah kata kita kata orang itu akan hidup dalam kesengsaraan, dalam kepedihan, dalam kemurkaan, dan yang paling sedih, dalam kehinaan. Hina di mata manusia dan hina di mata Allah. Kita takut bukan saja hina di mata manusia, tak apa kita tak duduk dengan dia. Tapi kita bimbang kita hina di mata Allah kerana tidak merasa Allah itu dekat. Tidak merasa Allah itu bantu dia. Tidak merasa Allah itu bagi dia segala-galanya. Ini kita kata krisis keyakinan. Sebab itu semua ayah, semua ibu, semua adik, semua kakak tanya anaknya, tanya adiknya, kamu percaya tak ada Allah? Kamu percaya tak Rasulullah tu siapa? Kamu tak ikut Rasulullah? Kamu tak ikut Allah ke Rasulullah? Terang sikit. Kamu ni ciptanya Allah. Kalau kamu tak terima kasih pada pencipta, kamulah manusia yang jadi bangkai. Contoh. Kemudian kita kata, contohnya apa? Kita ambil dari surah Toha. Surah Toha Allah berpesan ataupun Allah berkata, surah Toha ayat 124. Okey, 124. Yang Allah bagi warning kat siapa saja, okay? Dan barang siapa berpaling dari peringatanku, artinya tak terima peringatan. Al-Quran itu peringatan, Al-Quran itu petunjuk, Al-Quran itu bagi cerita, Al-Quran itu bagi arahan, Al-Quran itu jadi tali penyambung kepada Allah, Al-Quran itu jadi ubat, Al-Quran itu penanda. Ayat-ayat Allah yang dibekalkan untuk kita layak jadi hamba Allah. Jadi siapa yang jauh dengan Al-Quran, bermakna dia jauh dengan Allah. Siapa tak ikut Quran, bermakna dia berbandu pada setan. Siapa yang tolak Al-Quran, bermakna dia memang nak jadi bahan api neraka. Siapa yang percaya orang kata daripada Nabi kata, bermakna nanti bimbangnya nanti Nabi tak mengaku umat. Ini soal hati. Dalam hati ni kita tak nampak. Kita tak nampak beza mana wali Allah, mana wali setan. Ada orang depan orang ramai jadi wali Allah. Wah, dia yang paling warak. Sujudnya paling lama. Surahnya paling panjang. Darinya lebam. Kononnya banyak sujud. Tapi ketika sendirian, dia jadi walinya setan. Sebab itu air mukanya berbeza. Air mukanya kalau kita belajar tentang firasat, kita belajar tentang bagaimana membaca air muka, kita boleh nampak sikit-sikit. Allah boleh bantu. Sebab itu wali Allah dengan wali setan kadang-kala membuat kita keliru. Siapa wali Allah dan wali setan? Biasanya orang-orang yang sudah jangkit penyakit-penyakit munafik. Munafik itu dia solat, kita solat, dia solat, tapi dia solatnya dalam malas-malas. Okay, dia nampak macam Islam di luarnya, tapi di dalamnya benci dengan Islam. Okay, sebab itu kita kata kita bimbang sangat-sangat anak kita juga akan mengalami krisis ini kerana orang-orang munafik ini tidak pernah berhenti memancing anak-anak kita. Sebab itu kalau melihat data anak-anak kita yang sudah murtad itu sangat-sangat besar jumlahnya. Maka mari sama-sama semak balik keyakinan anak kita. Barang siapa yang paling dari peringatanku, maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit. Sempit rezekinya, sempit perasaannya, sempit kawannya, sempit urusan perniagaannya, sempit urusan pendapatannya. Sempit segala. Siapa yang tak yakin, siapa yang menolak, siapa yang kata, aku solat pun tak kaya juga, baik tak payah solat. Okay, macam ada kes seorang da'i sudah berjuang dengan agama, mempertahankan agama dari muda sampai ketua. Okay, ibadahnya sangat-sangatlah hebatnya. Tetapi ketika dia tua, ketika dia dapat cucu, kemudian cucunya sakit, dia berdoa dengan Allah, ya Allah, itu Tuhanku, jangan ambil cucu aku, tapi Allah matikan juga cucunya.
maka dia merasa aku dah banyak berjuang untuk agama, aku dah banyak ibadah, aku dah banyak doa, tapi Allah tak dengar juga cakap aku. Allah tak bagi juga doa aku. Hancur lepas itu akhirnya dia meninggalkan agama. Dan kemungkinan masuk ke agama lain. Itu lagi letih. Okey, sebab itu kita kata iman itu harus ditambah, disuburkan, dia diberi makan, diberi minum, ditambah ilmunya. Okey. Sebab itu kita kata kenapa rasa susah. Baru PKP je, susah setengah mati. Sempit. Padahal boleh je makan apa pun. Makan paling sikit makan bubur. Diberi bantuan. Ya Allah, tak dapat bantuan pula. Loh. Itu bantuan dari manusia. Tapi bantuan dari Allah tak pernah putus. Bantuan dari Allah tak pernah putus.